Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cóta cóti maincé gobá diyé, ó manúiccáre de asé zulúm goijjé dé. Ebbare sáf gorí nosto nabud gorí félai bere zulúm goitté, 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 goitté ek kuarot mazé bát faní uddá bon gorí di félaiye. Ei zulúmor honó thíkana nái. Te aziya tuáñr hañsé de asé bisar diyé añárar Maulana sáb. Manúic íbaye zani úniyaré zedún zulúm goijjé, zedún ottisar goijjé, ekkuare hánar mazé uddá pabondi lagaiyé, ekkuare uwaiccá táke fán. Héndilla goríyaré de asé zulúm goijjé dé híinor daitto de asé hácoror bazaror mazé beggún manúic íbattú diya foribó. Hén hoiyaré yíanttú tinnúa sairgúa moloi sábe de asé onorá dolil diyó dé yían de asé becá beci kúci laiggé. Ó manúiccáre becá beci zulúm goijjé, bol accíl ítattú. Há, ítattú de asé dhuwár bol accíl, thiyar bol accíl, foicár bol accíl, zonogonor bol accíl. Utará de tot gorib, taráre becá beci zulúm goijjé, beci lamba thaim loi tiyaré. Yían de asé onorá Maulana sáb tará tuáñrar hañsé de asé bisar diyé, hé manúic óiye de asé kúci óiye. Onorár bisar fúniyaré. Toi endilla maincé zettót gobá diyé, tuáñrattú no hoité zuitóiye. Onorá hotoba kúliyaré de asé, e manúiccúare faisala gán fúnai diyó dé. Hían de asé, manúiccúa becá beci kúci óiye. Duniyait mazé no faileyó, hácoror bazaror mazé zedún ottisar goijjé manúic iínoré suk dahá zulúm goijjé dé iínoré de asé, hácoror bazaror mazé geranti faibó. Hén hoiyaré de asé, onorá dolil diyó dé. Becá beci cúkuriya onorá Maulana sáb ókkol, Bangladecór moloi sáb ókkol. Aziya iínor mazé de dolil dila onorá moloi sáb ókkol, tinnúa sairgúa moloi sáb ókkol, eçé honó lozzó misá hotá nái, yían de asé tará zulúm goijjé dé yían de asé, uore Allaye hoiyé Kuran kitabot lekí diyé, onorá de asé faisala diyó. Toi tuáñrar faisala moloi sábor, onorár faisala keén óibo dé yían de asé, aññí ekká tuáñrattú aros goríyé na, ekkána fusár goríyé na. Aziya Arkanottú ehón hízorot aiccé dé moloi sáb ókkol, Bangladecór kemor mazé ehón 2-3 lak moloi sáb táibo falla. Yíanttú 8-9 bosóror bútore 1 lak 2 lak no óiyo né moloi sáb ókkol eçé. Íin tine 2-3 lak táibo moloi sáb ókkol íin. Aziya maincé hosúri goijjé dé híin de asé, Allaye bisar goríbo buli hoór. Tuáñra faisala dila, dolil dila. Onorá hosúri goijjé dé híin ebbere no dekó niki moloi sáb ókkol? Aziya becá beci manúic añára dekkí, moloi sáb ókkole waz goré dé héçe, atikká uggúa Kuranor ayat lot faiyaré, híbar maáni buzíyaré, Kuranor ayat híbar maáni buzí, Allaye ki hoiyé dé yían, atikká hé duror mazé guzori hañdi uçí zagói diya. Házar házar maincór montú. Híba ezzone buzér dé, amam maincé honó no buzér. Házar házar maincór montú atikká moloi sábe guzori hañdi uçí zagói dé. Kuran kitabor mazé endilla faiyé, endilla hoiyé Allaye, yían hoiyaré de asé. Añára Allar hókum ki manir, ki gorír? Héen hoiyóre guzori hañdi zargói dé endilla. Onorá yá beggún héndilla moloi sáb ókkol no ni? Te aziya zehator babote engori Kuran Córif kúliyaré de asé, tuáñra no hoódde, koumoré dawot no doódde, Bangladecór Moulana sáb ókkol. Zehator babote hotábattára hoóide, nizor otónor babote hotábattára hoóide Allar Kuranor mazé. Híin ebbere lume tuáñra dahái no doór niki, tuáñrattú hácoror din Allaye tuáñrattú zora borabor hísab no loibó. Yián de faisala dila. Manúicoré beca beci zulum goijjé, ítattú takot accíl, cókti accíl, foicá accíl, zonogon accíl, omanúicoré zulum goijjé. Ibáttu hámaka zora borabor Allaye hácoror bazaror mazé loibó, eçé duniyair mazé loibó. Yíanor fáisala de dila. Tuáñrar fáisala Allaye, tuáñrar fáisala hín Allaye bordac goríbo niya? Engori Kuran Córif bañdíyore ar de asé, koumoré dawot no dódde. Duniyair maincé ki gorér? Ate kinar maincé ki gorér? Há? Bangladecót mazé engori ken nizam mari boi tákila diya, Allar Kuran Córif bañdíyore. Jahátor boyan ebbe hín ebbe tuáñrattú ebbe no fore niki? Nize baze buzí, buzí sintiyare, nize baze dekíyare. Tuáñrattú Allar fore iman asé né? Iman táke de maincé de hámaka enila waz noziyot fore de hátikka enila ayat ukkál ot faire hé durot mazé buzuri hani uçí zagói diya. Allaye enila buli hoiyé buli hon hoiyare. Há? Tuáñrattú enila hani no uçédde no ni? Héndilla hani uiththé buli aziya Bangladecór kemot mazé etókkal buzuri tái faittá né? Engori fana há hé, fana há hé de asé boile ódde. Aziya Bangladecór kemot mazé engori moulovi sáb ókkol zodi dawot dito, Arkanor mazé jahát cúru ói giyé goi. Hono tuáñrattú balazuri, aijja uggúa komandar bana no forer, uggúa de asé enila hé raijjot mazé zaiyóre bacá bano goi age, hé raijjot mazé zaiyóre age tuáñra tokki ólla goi, híyanot mazé hodún muckil zaite goi. Aziya hín tin guñça beggún sáf gorí nal goijjá, bana tuáñrare don, héçe golai don. Arkanor mazé jahát cúru óiye de, beggún nal goijjá, Allaye de feçáiye. Onorá niyamotoré kodor no goillé niyamote tuáñraré lati maribó. Bangladecór moulovi sáb ókkol. Allaye hácoror bazaror mazé tuáñrattú añárattú beggún fusár loiyum. Allar Kuran kitabor mazé zin hoiyé hín de asé tuáñra kúli kúli maincóre dawot diyó né. Yián to hoddin moulovi manúic une goijjé, moulovi manúic une beggúne sibi dóri gola félai moulovi manúic une goilló ya. Toi moulovi manúic une zenila jahát gorí uiththíl, Kuran Córif meli meliyare, onorattú beggún héinla uçá no foittó né. Ki goródde? Tuáñrar maa boinoré laga diyare, tuáñrar zerfuainnoré laga di, kafer ókkoloré. Há? Tuáñttú mone hoódde né? Tuñí hailla bínna mori zaiba goi, tuáñr boinoré hoódde, tuáñr maaré, tuáñr ziyóre zena goríbo né ni? Há? E duniyair mazé kiyólla táa foredde? Ó Bangladecór muhaddes sáb ókkol, moulovi sáb ókkol. Tuáñra ki gorór? Beggún de tuáñrar fore hosúri dahá zadde. Há? Allar Kuran kitab keéngorí bañdíyaré tuáñra de asé nizam mari boói táki faijjó? Hé, maincé maincé eçé hosúri, hosúri goillé de yían de hoto fota ba kuliyar ebba de ói tor hosúri, Allaye bisar goríbo hácoror bazaror mazé, eçé duniyaite goríbo, hé tor hosúri, hé? Tui edún maincóre zulum goijjós de, hé, edún maincóre dóngco goijjós de, edún maincóre rizuk bon goijjós de. Allaye Kuran kitab hóde lekí diyé saáiya, toré de asé hácoror bazaror mazé sássi dibo de yían. Te óre guñça dec hári loi félai de, guñça tuáñrar adda doinna, fadda doinna dec, guñça oton kafere hári loi félai de, nizor maa boinor zena gorér de, híin de asé, Allar Kuran kitab híin ma lekí no de niki? Híin de kúli buzái no dór. Híin ke kúli no buzó tuáñra? Koumore Arkanottú foila cúrut mazé e Moge maribar agottú beggún moulovigun agottú agottú dai aiccó. Añára moulovigun dóri bole hoói, tuáñrattú kenik gorí gairot no uçér de niya moulovi sáb ókkol. Ó moulana sáb ókkol. Allar hañsé keéngorí zuab diba de tuáñra ya? Allar hañsé hári fariba né tuáñra ya? Jihátor boyan ókkol no diyaré de asé, koumoré dawot no dódde. Essuluk bóle dawot no dódde. Ki goródde ya tuáñra? Há? Ebbe gaa uggúa, gaa uggúa, ma uggúa gaa no gaiyóre be, fissá firisa hoiyé de gaa uggúa gaiyé de, yar mazé ek dinor bútore lak lak moloi ókkol dol ói failla. Há? Nizor ekkán héstani dec hári zar goi de. Nizam mari boi táikko de na, Allar dórote tuáñra hári faribá né? Aijja zeéngorí boyan dila, uggúa maincé hosúri goijjé bóli, ítarattu hosúri, Allaye hoóde tuáñrare bisar goríbo, hácoror bazar mazé goríbo. Tuáñrare ben hodóribo néki? Ó moulovi sáb ókkol, jahátor boyan kúli kúli nodoódde, nozoódde. Aijja Bangladecór kemor mazé honó aijja rizik tuaite za noforer, honó kessú tuaite za noforer, kessú gorá noforer. Boile, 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 boile koumoré dawot di golai do na. Baár decóttu thiañ dóiya asé. Baár decór maincé hodún kucíc gorér. Dhála dhála thiañ dito no ni? Há? Baár decór mazé aiccé de ítara nizor otón hoó de yián, omullo don de yián, tará buzí fari ar de asé, kintu noóile eçé gadir fore gúnza zai, gadir fore gúnza zai, há há, eré honó sinta nái. Baár decór mazé aiyóre tará nizor otón hoó de yián hondilla, kiyán kodor de yián buzí faijjé, tará engori baár decóttu dhála dhála thiañ dedde, kurbani dedde. Há? Aijja tuáñra Bangladecór mazé zodi nila jahátor boyan dita, jahát solito, baár decór ine thiañ saito né? Dhála dhála de felaito no ni? Allaye eén mouka diyé, baár decór mazé thiañ foicá dibálla añáráre mouka diyé. Toi Arkanor mazé, Arkanottú dec híjorot óiyaré, eén dháke dec bazáiya, há? Hoto zuit hána tána loiyaré Bangladece bon gorí, Bangladecor eçé attú asé beggún, surgu surgu beggún fal gorá fare no ni? Beggún essúl góle. Honó baza nái. Hé zuitor mazé Arkan keéngori hára feló diya. Ó Bangladecor moulovi sáb ókkol, mastor ókkol, tuáñra ki báfiso na? Baár decór ine keéngori kucíc gorér nizor otónolla. Tuáñra yían dila buzíba honódin mosiyótot foille. Yá córhare dedde háibar ór, kettali gorór, fan hór, tinnó tinnó biyá gorór. Há? Añára hoóde, e fati nogoijjúm, o fati nogoijjúm. Añára nizam mari boi táite biyá gorí gorí boi táikkum, tinnó sairgúa biyá goijjúm, baade fan háiyum, toboligot zaiyum. Allaye iín hoiyé néki? Allar nobiye keén goijjíl? Híjorot baade. Ó moulovi sáb ókkol, hácoror bazaror mazé tuáñra hári faribá né? Allar Kuran kitab bañdí aijjó de. Duniyar maincé ki gorér, ati kinaror maincé ki gorér dehón né? Nizor decólla bóliyaré keéngori juddó jahad gorér, koumi hásorot ói giyói, koumi gairot ói giyói. Zindigi ór foribar hácor mazé zindigi bodda asé, nizor anuwali nosoloré kafororé lagai don, kafore zena gorón, maiyafuwa cúndor cúndor de asé loizon goi, yían de asé zari táijar goi no niya.